akid-wen. Amek, ça va cwiya, labas? Aya sidi. Alors, tamnaḍt Iɛekkuren, ma llan ṣḥab Iɛekkuren dagi, rfed afus-is. Llan Iɛekkuren? Ay ma yemma-k. Ha? Amuqamu. Anzaren-im acek-iten. Lḥan daxel la sauce la béchamel. Taferciḍt telḥuḍ. Alors, i tikkelt Iɛekkuren. Twalam Iɛekkuren? Une zone touristique, acek-itt, telha i umerreḥ, d tin umi qqaren les poumons de la Kabylie. Non, les poumons. Mačči d ifelfel, aya. Alors, Iɛekkuren nnejmaɛen irkelli, nnejmaɛen akk Iɛekkuren, msefhamen irkelli ɣef iddawen-nni llan dinna neɣ ibekkan-nni. Axaṭer dérangin-ten. S kra ẓan dinna, ad ɛeddin fell-as ttirni ibekkan-nni. Alors, msefhamen akk Iɛekkuren, xedmen la réunion. Amek ara xedmen yibkan-agi? Twalam yernu les déchets, la poubelle, a sidi, partout deg Iɛekkuren, subḥan Allah. Ṣṣeḥ neɣ xaṭi? Ha? Win iɛeddan ad ihder, akamyun yuẓa-d Imurusen, atan daxel ɣer. Wallah. Subḥan Allah. Alors, nnejmaɛen akk Iɛekkuren. Nnan-as mkul yiwen acu s-yeqqar. Wa yeqqar-as, ad nserɣ lɣaba-agi, ad negren yibkan. Wa yeqqar-as ad ten-empoisonner kan, ad ten-gen ad ruḥen. Wa yeqqar-as ad ten-nfuci, mkul yiwen acu ihedder. Alors hedren akk Iɛekkuren, ur d-ufin ara lḥel. Twalam nekkni dagi di Tizi Wezzu, nesɛa yiwen qqaren-as Muḥ Lanyu. D abudali, mi yesɛa lḥikma, yeqqar-d awal-is. Afus i Muḥ Lanyu. Alors yella yiwen dinna qqaren-as Muḥend Uceɛban, à la place n Muḥ Lanyu di Tizi Wezzu. Alors ḥaca d tt-id-ibarun. Ruḥen ar ɣur-s, kum ur d-wwin ara tifrat. Nnan-as a Muḥend Uceɛban, twalaḍ nnejmaɛ akk s Iɛekkuren, ibkan-agi dérangin-aɣ, nmuqel-d akk, nehder-d akk, ur d-nufi ara lḥel, ḥaca kečč i mazal ad d-tiniḍ awal-ik. Acu s-yenna Muḥend Uceɛban? Yenna-yasen tagi d tamurt n yibkan, muqlet kunwi s anda truḥem. Alors tanemmirt, ad d-uɣaleɣ ɣer xalt, par hasard ad d-nuɣal ɣur-wen. Afus d aḥmayan i xalt.